Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku. Siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah,
kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi insya-Allah seperti biasa sebelum kita meneruskan tausiah daripada Ustazah Nur Hafizah, marilah sama-sama kita meneruskan bacaan Al-Quran kita pada surah Ali Imran muka surat 71 ayat 158 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Walain muttum aw qutiltum la ilallahi tuhsyarun. Fabima rahmatin
من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا
بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب
وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير صدق الله العظيم. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati
hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia, ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Apa khabar semua sahabat-sahabat, tuan-puan, ibu ayah, kakak-kakak, adik-adik, anak-anak yang dikasihi sekalian. Syukur kita kepada Allah ya kerana pada pagi yang penuh barakah ini, alhamdulillah dapat kita teruskan Mihrabul Quran, berada dalam sebuah majlis ilmu yang memang merujuk kepada ayat-ayat Al-Quran, kepada kalamullah. Ya, untuk kita nikmati hidangan Al-Quran ini setiap hari. Yang baca, ya tadabbur lagi, ya hafaz lagi, insya-Allah. Sahabat-sahabat semua jangan lupa 7M. Ya, dengan Quran ni paling kurang ada 7M. Insya-Allah ya ustazah akan kalau terlupa ke apa, insya-Allah nanti 7M tu kita boleh ulang kembali nanti ya, insya-Allah. Sahabat-sahabat sekalian,
Mari kita mulakan dengan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. InsyaAllah hari ini sahabat-sahabat Puan Salina Ibrahim, Puan ini Raudatul Muslimah Al-Falah ya. Kita hari ini akan merujuk kepada muka surat 370 dalam Al-Quran masing-masing. Ya, kita akan merujuk kepada surah Asy-Syu'ara ayat yang ke-83 hingga 89. Ya, jadi boleh tengok muka surat 370 surah Asy-Syu'ara ayat 83 hingga 89 ya, insya-Allah. Okey, sahabat-sahabat ready semua dan dalam masa yang sama ya, tuan-puan silakan share, tag sahabat-sahabat kita, ya, rakan-rakan jemaah kita dekat masjid-masjid sebelum ni, adik-beradik ya, anak-anak kita, insya-Allah ya, mudah-mudahan bermanfaat. Di mana pada hari ini sahabat-sahabat sekalian kita nak belajar daripada seorang hamba Allah ya yang merupakan seorang nabi dan rasul ya, iaitu orang yang ikhlas, orang yang bertaubat kepada Allah. Sebab itu kalau kita lihat dalam kitab tafsir tuan-puan sekalian, contohnya tafsir Al-Munir, memang pada ayat 83 hingga 89 surah Asy-Syu'ara ini diberikan tajuk doa Nabi Ibrahim alaihissalam sebagai doa orang-orang yang ikhlas dan bertaubat. Jadi memang diberikan tajuk ya, iaitu Nabi Ibrahim alaihissalam ini sebagai contoh teladan ya, orang-orang yang ikhlas dan bertaubat. Ya, munib, qalbun munib, iaitu hati yang sentiasa kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi kita nak tengok bagaimana doa orang-orang yang ikhlas dan orang-orang yang bertaubat ini, bagaimana ya pelajaran ataupun pengajaran yang kita boleh ambil daripada doa Nabi Ibrahim alaihissalam. Okey, semua dah ready insya-Allah dengan surah Asy-Syu'ara ayat 83 hingga 89. Baik, Ustazah akan bacakan perlahan-lahan insya-Allah. Sahabat-sahabat tuan-puan boleh sama-sama mengikuti bacaan ini. Ya, mudah-mudahan Allah membantu untuk kita membacanya dengan sebaik-baik yang mungkin insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Waj'alni min warathati jannatin na'im. Waghfir li abi innahu kana minadh dhallin. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Sadaqallahul Azim. Maksudnya, Nabi Ibrahim berdoa, ya Tuhanku, berikanlah kepadaku ilmu
Rabbi habli hukma, berikanlah kepada aku ilmu, hikmah, kebijaksanaan. Wa alhiqni bis salihin, masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang salih. Waj'al li lisani sidqin fil akhirin, dan jadikanlah aku buah tutur yang baik, sebutan yang baik bagi orang-orang yang akan datang. Waj'alni min warathati jannatin na'im, jadikanlah aku termasuk orang yang mewarisi syurga yang penuh dengan kenikmatan. Ampunilah ayahku, sesungguhnya dia termasuk orang yang sesat. Dan janganlah engkau hinakan aku pada hari mereka dibangkitkan, iaitu pada hari ketika harta dan anak-anak tidak lagi berguna, kecuali orang-orang yang menghadap Allah dengan hati yang baik, biqalbin salim. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, dalam memahami doa ini ataupun ayat ini, kita sangat perlu untuk melihat kepada ayat yang sebelumnya. Ya, ayat yang sebelumnya itu boleh kita lihat pada muka surat yang samalah, ya, muka surat yang sama, di mana ustazah nak petik dulu sahabat-sahabat sekalian daripada ayat yang ke-78 hingga ayat 82. Kenapa nak tengok pada ayat 78 hingga 82? Sebab kita nak belajar daripada cara ataupun kaedah orang-orang yang ikhlas kepada Allah, orang yang qalbun salim, qalbun munib, hatinya bertaubat kepada Allah, kembali kepada Allah. Tengok bagaimana mereka itu berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Ya, daripada dengan kita melihat kepada ayat 78 dulu sampai ayat 82. Ya, tengok contoh pada ayat 78. Ustaz ambil ayat 77 dulu, ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa innahum aduwwun li illa rabbil alamin. Ya, Nabi Ibrahim dalam doanya menyebut, ya, tuan-puan sekalian, Nabi Ibrahim menyebut sesungguhnya mereka, yakni apa yang kamu sembah selain daripada Allah, ya, berhala dan sebagainya. Sesungguhnya apa yang kamu sembah itu adalah musuhku, kecuali Tuhan seluruh alam, kecuali Allah Azza wa Jalla. Lalu Nabi Ibrahim menyebut Allah Azza wa Jalla dengan sifatnya, ya, dengan segala ciri-cirinya pada ayat yang berikutnya, iaitu pada ayat 78, Allazi khalaqani fahuwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fahuwa yashfihin wallazi yumituni thumma yuhyin wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yaumaddin. Masya Allah, subhanallah. Nabi Ibrahim sebut, ya, Tuhan itu adalah yang menciptakan aku, maka dia juga yang memberi petunjuk kepadaku. Tuhan yang memberi makan dan minum kepadaku. Tuhan yang apabila aku sakit, dialah yang menyembuhkan aku, yang akan mematikan aku, Tuhan yang menghidupkan aku kembali, dan Tuhan yang sangat aku inginkan agar dia mengampuni kesalahanku pada hari kiamat nanti. Subhanallah. Apa kata ahli ilmu, tuan-puan sekalian? Inilah dia bagaimana seorang hamba Allah yang ikhlas, yang jiwanya munib, jiwanya bertaubat kepada Allah. Apabila dia berdoa kepada Allah, maka dia akan mengawali doanya dengan puji-pujian, tasbih, yang memuji Allah Azza wa Jalla dengan keagungan, kekuasaan dan kehebatannya. Belum doa lagi.
Belum minta apa-apa lagi, tapi dah doa dah. Engkaulah yang menghidupkan, engkaulah yang mematikan, engkau yang memberikan penyakit, engkau yang menyembuhkan. Ya, engkaulah yang menciptakan dan engkaulah yang memberi petunjuk. Engkaulah yang memberi rezeki, memberi makan, memberi minum, menjaga, melindungi, memelihara. Segala-gala yang boleh kita sebut. Mengawali doa kita kepada Allah Azza wa Jalla. Dan subhanallah sahabat-sahabat sekalian, ya, kita belajar daripada Nabi Ibrahim alaihissalam pada ayat yang ke 82 sahabat-sahabat sekalian. Ya, ini adalah contoh ya kenapa kita kata Nabi Ibrahim alaihissalam memiliki jiwa yang bertaubat kepada Allah. Nabi Ibrahim alaihissalam qalbuhu qalbun munib. Hatinya adalah hati yang kembali kepada Allah. Kita tengok pada ayat 82. Wallazi atma'u ay yaghfira li khati'ati. Iaitu Allah yang aku sangat inginkan daripadanya agar Allah itu mengampuni kesalahan-kesalahanku pada hari kiamat nanti. Apa kata para ulama, sahabat-sahabat sekalian? Lihat pada Nabi Ibrahim alaihissalam. Seorang Nabi dan Rasul yang Masya Allah, subhanallah, tuan puan sekalian, manusia yang terbilang, hamba Allah yang sangat istimewa, yang diberikan julukan dan gelaran Khalilullah, kekasih Allah. Kita belajarlah dengan kekasih Allah ini, sahabat-sahabat sekalian. Ya, pada pengiktirafan yang diberikan sebagai Khalilullah, tapi dalam bicaranya kepada Allah, dalam munajatnya kepada Allah, adabnya dengan Allah Azza wa Jalla, apa Nabi Ibrahim kata? Dialah Allah yang aku sangat tamak, yang aku sangat inginkan keampunannya ke atas dosa-dosaku pada hari kiamat. Masya Allah, subhanallah. Walaupun sudah pada level Khalilullah, walaupun merupakan seorang Nabi, seorang Rasul, tuan-puan sekalian, tapi tetap memiliki jiwa yang merasa berdosa dengan Allah, yang merasa banyak salah lagi, yang rasa banyak silap, ya, yang rasakan bahawa diri ini yang paling diperlukan, yang paling diinginkan pada hari kiamat kelak adalah keampunan Allah. Lalu lihat diri kita, tuan-puan sekalian. Bagaimana diri kita kalau kita ketika mana berdoa kepada Allah tapi tidak mengawali doa kita dengan istighfar, dengan memohon keampunan. Bagaimana diri kita? Bagus sangat ke kita ni? Khalilullah ke kita ni? Ya, sampaikan dalam doa kita. Ya, kita jarang minta ampun dengan Allah. Dalam kehidupan kita, tuan-puan sekalian, kita tidak mengusahakan, tidak bersungguh-sungguh untuk memiliki hati munib, hati yang sentiasa memohon taubat kepada Allah, hati yang sentiasa kembali kepada Allah. Masya Allah, tuan-puan sekalian. Ustazah teringat kata-kata huraian daripada Asy-Syahid Dr. Said Ramadan Al-Buti, tuan-puan sekalian. Ketika mana beliau menghuraikan tentang hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari, di mana hikam itu menyebut tentang berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Jangan putus asa dalam berdoa. Kata Dr. Said Ramadan Al-Buti, yang dikatakan doa ni dia kena ada syarat dia. Kena ada syarat baru layak dikatakan berdoa. Kalau tak, kadang-kadang kita ni hanya mengarah-ngarah Allah saja, menyuruh-nyuruh. Tapi bukan dalam bentuk doa yang sebenar. Yang dikatakan doa ini, tuan-puan sekalian, kata Dr. Said Ramadan Al-Buti yang Ustaz Alhamdulillah masih ingat, ada 2 perkara. Yang pertama sekali ialah kamu ketika mana berhadapan dengan Allah, ketika mana kamu minta kepada Allah, berdoa kepada Allah, jiwa kamu mestilah dalam keadaan tazallul, inkisar. Apa maksud dia? Dalam keadaan luluh, dalam keadaan berderai, dalam keadaan hina di hadapan Allah. Jangan terasa mulia di hadapan Allah. Jangan terasa hebat di hadapan Allah. Inkisar, hancur luluh, biar lebur. Biar rasa tak ada apa, tak ada keupayaan, tak ada daya. Kecuali la haula wa la quwata illa billah. Jadi ini adalah gambaran hati yang bila dia berdoa, ya Allah, ya Tuhan, rasa terlalu lemah, rasa tak miliki apa-apa, hancur luluh di hadapan Allah. Nak membesarkan Allah. Kita hina, Allah Maha Mulia. Kita rendah, Allah Maha Tinggi. Kita bukan sesiapa pun, Allah memiliki segala-galanya. Itu syarat yang pertama. Dan syarat yang kedua, sahabat-sahabat sekalian, apa dia?
mengawali doa kita itu dengan istighfar dan taubat kepada Allah Azza wa Jalla. Sehingga hati kita merasa sangat memerlukan keampunan Allah. Ya, sehingga hati kita merasakan kita ini sangat banyak salah silap, tak boleh berdiri, tak boleh hidup, bukan sesiapa pun kita kecuali Allah ampunkan. Dua syarat ni tuan-puan sekalian, menurut Dr. Said Ramadan Al-Buti, itu insya-Allah mewajarkan dan melayakkan kita benar-benar menjadi orang yang berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Kalau tak, belumlah disebutkan sebagai hamba yang benar-benar berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Baik sahabat-sahabat sekalian. Jadi kita ambil tadi, ya, satu pengajaran yang utama, berilah ruang masa untuk berdoa kepada Allah tu dengan satu ruang yang agak luas, ya, yang lama. Ya, mungkin pada waktu duha tuan-puan ataupun pada waktu tahajud, ya, kita ambil masa 10 minit, puji dulu. Apa yang kita kenal Allah, ya, yang Allah ajarkan kita daripada ilmu ma'rifatullah, mengenal Allah, biar kita keluarkan semua, sebut semua, ya, dalam munajat kita. Wahai Allah, aku ni bukan sesiapa pun, tapi Engkaulah yang bagi petunjuk pada aku. Kalau Engkau berhenti daripada bagi petunjuk pada aku, tidak ada siapa yang boleh bagi petunjuk pada aku, kerana hanya Engkau saja yang memberikan petunjuk. Ya Allah, ya Tuhan, aku ni dulu lapar, tapi Kau bagi aku makan, Kau bagi aku minum. Ya Allah, aku ni, ya Allah, ya kalau Engkau tak lindungi aku, macam-macam virus, macam-macam bakteria, macam-macam penyakit boleh menimpa aku. Tapi Alhamdulillah, ya Allah, Kau sembuhkan aku, Kau berikan peredaran darah aku elok, ya, Kau jaga aku, Kau sempurnakan ciptaan aku. Alhamdulillah, ya Allah, aku boleh gunakan kesihatan yang Kau beri pada aku untuk aku taat kepada Kamu, untuk aku beribadah kepada Kamu. Ya Allah, ya Tuhan, aku ni jahil, ya Allah. Seluruh manusia juga jahil. Kaulah yang maha bijaksana, Engkaulah Al-Hakim, Engkaulah Al-Alim, Kaulah yang menunjuki manusia dengan ilmu, ya Allah. Ya Allah, kalau Engkau berhenti daripada mengurniakan aku ilmu, maka aku akan kembali jahil, tak tahu apa-apa, ya Allah. Puji Allah sebanyak-banyaknya. Ya Allah, aku dulu keseorangan. Ya, tak ada zuriat, tak ada pasangan. Kaulah yang memberikan aku pasangan. Kau yang memberikan aku zuriat, ya Allah. Bukan seorang yang Kau bagi. 5 orang, 7 orang, 8 orang. Masya Allah, subhanallah. Terima kasih, ya Allah. Kaulah yang memberikan zuriat. Kaulah yang memberikan keturunan. Kaulah yang memberikan rupa paras. Kaulah yang mengkayakan. Puji Allah. Sampai kita rasa segar. Sampai kadang-kadang dalam memuji Allah, sahabat-sahabat sekalian, titak-titak air mata kita boleh keluar. Hati kita hancur luluh, hancur lebur. Jiwa kita rasa, ya Allah, aku ni tak bersyukur pada Engkau, ya Allah. Aku ni banyak dosa pada Engkau, ya Allah. Ketika mana kita memuji Allah, pasti ada sesuatu yang akan berlaku dalam jiwa kita. Ya, ada sesuatu tuan-puan terasa, ya Allah, banyaknya nikmat Engkau bagi. Tak sebut kat mulut, ya tuan-puan sekalian, tak terasa kat hati. Yang kita sebut kat mulut ni pun sebab terfikir kat akal kita, sebab terasa kat hati kita. Bila kita sebut puji-pujian tersebut, kadang-kadang baru terasa lebih lagi apa dia. Ya Allah, aku ni tak bersyukur, ya Allah. Aku ni kurang bersyukur, aku kurang ingat pada Engkau. Sebab Allah mengilhamkan kepada kita apa dia? Untuk menyebut kembali puji-pujian kepada Allah. Itu pun ilham daripada Allah. Petunjuk daripada Allah. Kita sebut. Cungkil, selongkar. Segala-galanya tu tuan-puan sekalian, itu merupakan di antara adab orang-orang yang ikhlas, orang-orang yang bertaubat kepada Allah, adab mereka dalam berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi kita ubah sikit tuan-puan, ya, cara doa kita. Bukanlah soal maknanya saya tak hafal doa tu, tak hafal doa ni, dia bukan soal tu saja, tapi cara kita dalam berdoa. Sebab ini melibatkan hubungan kita dengan Allah Azza wa Jalla. Kita nak menikmati keindahan hubungan itu, kelazatan hubungan tersebut. Jadi kita belajar daripada Al-Quran, belajar daripada cara yang ditunjukkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan perkara ini memang disebut dalam kitab tafsir. Ya, kita ketika mana mengulas tentang surah Asy-Syu'ara ayat 83 hingga 89, disebutkan bagaimana, ya, Ustaz baca kat sini, inilah etika dan kesedaran dalam berdoa, iaitu mengawali doa dengan puji-pujian kepada Allah Azza wa Jalla. Dan sekarang mari kita lihat sahabat-sahabat sekalian, apa yang diminta oleh Nabi Ibrahim alaihissalam.
Ya, sebenarnya doa-doa Nabi Ibrahim, doa-doa Nabi Ibrahim yang merupakan Khalilullah adalah doa yang sepatutnya kita tadabbur, ya, kita hafazkan dan kita amalkan. Masya Allah, ia memberikan satu rangka, ya, satu gambaran, wawasan dan gagasan kehidupan yang sangat komprehensif, tuan-puan sekalian, yang sangat lengkap dan sempurna. Pada doa-doa Nabi Ibrahim, kita melihat bagaimana doa seorang hamba kepada Allah yang memohon agar dirinya dapat menjadi hamba Allah yang baik, yang mulia. Pada doa-doa Nabi Ibrahim, kita dapat melihat bagaimana gagasan dan wawasan Nabi Ibrahim dalam soal keturunan, zuriat, keluarga. Subhanallah. Dalam doa Nabi Ibrahim alaihissalam, kita dapat melihat bagaimana jauhnya pandangan Nabi Ibrahim sehingga Nabi Ibrahim memohon kepada Allah agar hidupnya menjadi nama baik, menjadi teladan yang baik kepada seluruh manusia sampai hari kiamat. Masya Allah, subhanallah. Ya, sebab itu doa Nabi Ibrahim, tuan-puan sekalian, kena dihayati, kena diamalkan. Bahkan dalam doa Nabi Ibrahim menyebut perkara-perkara yang utama, perkara-perkara yang menjadi asas dan sendi dalam kehidupan. Seperti salat, seperti jiwa syukur yang sentiasa mensyukuri nikmat Allah. Ya, dalam doa Nabi Ibrahim menyebut keutamaan, keperluan apa yang kita nak minta daripada Allah. Daripada rezeki-rezeki yang baik, makan minum, buah-buahan, ya, kehidupan yang baik daripada Allah Azza wa Jalla. Dan ini sebagai contoh dalam surah Asy-Syu'ara ayat 83 hingga 89, iaitu Nabi Ibrahim berdoa, Rabbi habli hukma, wahai Tuhanku, berikanlah kepadaku ilmu, wa alhiqni bis-salihin, dan golongkanlah aku, masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang saleh. Masya Allah, subhanallah, tuan-puan sekalian. Pertama, betapa pentingnya nilai ilmu dalam sebuah kehidupan. Ini kan Khalilullah minta ilmu daripada Allah. Kita siapa, tuan-puan? Ya, kita, ya, tak ada gelaran apa-apa kecuali kita nak minta daripada Allah. Ya Allah, kau terimalah aku sebagai hamba-Mu, Abdullah. Ya, sebagai ibadullah. Kalau Allah terima kita gelar sebagai ibadur Rahman, itu Masya Allah, subhanallah, ya sudah cukuplah bagi kita. Itu pun Masya Allah bertuahnya kalau Allah gelarkan kita termasuk dalam golongan ibadur Rahman, iaitu hamba-hamba Allah yang maha pemurah. Jadi tuan-puan sekalian, Nabi Ibrahim tunjuk kat kita, mohon ilmu dari Allah. Ilmu Allah maha luas. Teruslah, kajilah, belajarlah. Sibukkanlah hidup kita dengan mencari ilmu. Jadilah talibul ilmi sepanjang usia kita. Ia sentiasa berada dalam keadaan fisabilillah. Kenapa? Terus mencari ilmu dan mencari ilmu. Allah berilah kepada kita hikmah, kebijaksanaan. Yang bila Allah berikan kepada kita hikmah, kebijaksanaan, tuan-puan sekalian, dengan itu kita mengenal Allah. Dengan itu melahirkan jiwa takwa kepada Allah. Nak buat apa ilmu ni, tuan-puan? Ilmu ni bukan nak buat cari duit. Ilmu ni bukan nak buat cari harta, cari kedudukan, cari pangkat di sisi manusia ataupun dalam dunia, tuan-puan. Tapi tolonglah ingat bahawa ilmu ini adalah untuk kita menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah. Ilmu ini untuk kita menjadi hamba Allah yang takut kepada Allah. Sesungguhnya yang layak digelarkan sebagai ulama itu adalah orang yang takut kepada Allah. Orang yang semakin takwa kepada Allah. Tuan-puan, hari itu kita belajar pasal takwa kan. Ya, soal takwa ni tuan-puan sekalian, antara penanda aras, ya, yang penting bila sebut tentang takwa. Sebab kita tadi nak kaitkan dengan hukmah, dengan ilmu, tuan-puan sekalian. Ya, dengan hikmah daripada Allah yang melahirkan jiwa takwa. Antara ciri takwa yang penting, tuan-puan tolong ingat, ya, sebab bila kita bicara tentang takwa, bendanya luas. Tapi satu perkara yang saya nak sebut ialah antara perkara yang penting sangat tentang takwa ialah kita sangat takut terjebak kepada perkara-perkara yang haram. Kita sangat takut buat maksiat. Kita sangat takut buat benda yang Allah tak suka, yang Allah benci, perkara-perkara yang makruh, tuan-puan sekalian. Kita sangat takut buat sesuatu yang dengan sebab kita buat tu nanti iman kita turun. Ya, kita sangat takut buat sesuatu kalaulah kita buat benda tu menyebabkan berkat hilang.
Jadi tumpuan soal takwa ni juga bukan saja pada soal ketaatan tadi. Ya, buat taat boleh, buat ibadah boleh, buat apa yang Allah suruh boleh. Tapi kita kena ingat bahawa takwa juga terkait dengan apa? Sensitiviti kita, kepekaan kita untuk mengelakkan diri kita daripada buat perkara-perkara yang Allah tak berkenan. Ya, yang Allah tak suka. Benda-benda yang makruh, apatah lagi yang haram. Jadi ini juga adalah takwa. Sebab itu ada ulama yang menyebut tuan-puan, hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Benda-benda yang pada sebahagian orang baik, baik je, tak ada apa-apa je. Tapi bagi muqarrabin, bagi orang yang sangat dekat dengan Allah, orang yang memiliki ketakwaan yang sangat tinggi kepada Allah, pada mereka itu macam sayyiat, macam perkara-perkara buruk, macam perkara-perkara tak patut buat. Walaupun pada sebahagian besar orang-orang baik yang lain, al-abrar, boleh buat je. Tak ada masalah. Ya, boleh buat saja. Tapi pada orang yang muqarrabin, yang sangat dekat dengan Allah Azza wa Jalla, pada mereka benda tu pun tak patut buat. Benda tu pun kena tinggal. Bukan benda haram tuan-puan, tapi benda yang mungkin dari segi keutamaannya, aulawiyatnya tu kena diberikan perhatian. Jadi maknanya, bila Allah kurniakan kepada kita ilmu, tuan-puan sekalian, kurniakan kepada kita hikmah, ya, maka jiwa kita menjadi semakin bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Wa alhiqni bis salihin, dan ya Allah, masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang saleh. Kalau kita perhatikan sahabat-sahabat sekalian, Nabi Yusuf alaihissalam dalam surah Yusuf sebagai contohnya, juga doanya ada menyebut wa alhiqni bis salihin, golongkanlah aku dalam golongan orang-orang yang saleh. Ustazah ketika mana membaca, ya tuan-puan sekalian, doa-doa Nabi Ibrahim, doa Nabi Yusuf yang seumpama ini, antara perkara yang terdetik dalam hati ustazah ialah sifat tawaduk yang mereka miliki. Padahal mereka adalah Nabi dan Rasul, tuan-puan sekalian. Mereka adalah orang yang Masya Allah terbilang, terpilih, terlalu istimewa di sisi Allah Azza wa Jalla. Tapi mereka masih lagi berdoa, ya Allah, masukkanlah aku dalam golongan orang-orang yang saleh. Padahal mereka adalah ketua orang-orang yang saleh. Ya, mereka adalah pemandu, pembimbing kepada orang-orang yang saleh, tuan-puan sekalian. Tapi dalam doa mereka masih lagi berdoa, ya Allah, wa alhiqni bis salihin, masukkanlah aku dalam golongan orang-orang yang saleh. Bayangkan tawaduknya jiwa mereka, rendahnya, ya, mereka rendah diri tuan-puan di hadapan Allah, tawaduk sangat, tak pernah merasakan aku ni khalilullah, ya, aku ni kekasih Allah, aku ni kalimullah. Ya, bahkan masih lagi berdoa, ya Allah, masukkan aku dalam golongan orang-orang yang saleh. Ini jiwa yang harus kita miliki. Jangan selalu merasakan diri kita terbaik. Ya, jangan selalu tabrir, maknanya sentiasa kalau cakap pasal diri kita, sentiasa nak kata kita ni elok je, baik je. Orang tegur pun kita kata orang tu salah. Ya, orang nasihat pun kita kata orang tu tak mengerti tentang diri kita. Dia tak tahu tahajud kita, dia tak tahu zikir kita, dia tak tahu istighfar kita. Masya Allah, subhanallah. Kita tak pernah rasa bahawa diri kita ni lemah, ya, berdosa. Memang bukan seguni yang kita perlukan daripada teguran orang. Segunung, sebukit, selaut tuan-puan kita perlu orang tegur kita. Kita perlu orang nasihat kita. Tapi apakan daya, halus sangat dalam hati kita ni. Ya, bila dah tahajud sikit, bila dah zikir sikit, dah baca Quran sikit, cepat sangat kita rasa diri kita mulia. Ya, cepat sangat kita rasa diri kita ni dah naik dah tingkatan tu, tingkatan ni. Tengok bagaimana para Nabi tuan-puan berdoa, wa alhiqni bis salihin, ya Allah, jadikanlah, masukkanlah aku dalam golongan orang-orang yang saleh. Kita lihat sahabat-sahabat sekalian, Nabi SAW. Ya, Nabi memohon dalam doa baginda, Allahumma ahyina muslimin wa amitna muslimin wa alhiqna bis salihin ghaira khazaya wala mubaddilin. Masya Allah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga berdoa tuan-puan.
Apa maksud doanya? Allahumma ahyina muslimin. Ya Allah, hidupkanlah kami sebagai orang-orang muslim ya Allah. Wa amitna muslimin. Matikanlah kami sebagai orang muslim ya Allah. Wa alhiqna bis salihin. Masukkanlah kami dalam golongan orang-orang yang saleh. Ghairu khazaya wala mubaddilin. Bukan orang-orang yang hina dan bukan golongan orang-orang yang tersasar kehidupan mereka. Masya Allah. Ya, kita jangan rasa bila doa muslimin, ya semata-mata nak doa Allahumma ahyina muslimin, rasa macam rendah je doa tu. Sebab kita ni kaki tahajud, sebab kita ni kaki solat duha, kita ni kaki sedekah, kita ni kaki macam-macam kaki lah, benda-benda baik yang kita nisbahkan kepada diri kita. Kita rasa kita ni kalau nak berdoa kena minta yang tinggi-tinggi. Apa dia? Allahumma ja'alna minasyuhada, Allahumma ja'alna, macam-macam lah. Kalau sebut syuhada baru rasa lega, baru sesuai dengan kita. Sebut anbiya, ya Allah golongkanlah aku sama golongan dengan para nabi, para rasul. Kita rasa tu baru sesuai dengan kita. Kalau dengar bunyi doa Allahumma ahyina muslimin, rasa doa tu macam rendah je doa tu. Sahabat-sahabat sekalian, ini doa para nabi. Ini doa para rasul. Ya, yang berdoa dengan rasa tawaduk kepada Allah. Ya Allah, hidupkan aku sebagai seorang muslim ya Allah. Sebab apa? Kalau tanggallah daripada hidup kita Islam tu tuan-puan, Allahu Akbar. Dan semua itu adalah ketentuan Allah, hidayah daripada Allah. Sebab itu tengok macam mana Nabi Yaqub, ya, Nabi Ibrahim, Nabi Yaqub tuan-puan sekalian. Dalam surah Al-Baqarah ada sebut kan, ya, bila memberikan pesanan, wasiat, pesanan kepada anak-anak tu, pada keturunan. Supaya apa? Supaya mati. Janganlah kamu mati kecuali kamu sebagai seorang Muslim. Ya, nak suruh anak-anak berbangga sebab kita ni menjadi seorang Muslim. Kalau kita tak pandai mensyukuri nikmat sebagai seorang Muslim, mana akan datang nikmat-nikmat yang lain? Nak naik lagi pada nikmat mukmin, muhsin, muttaqin. Kalau sebagai seorang Muslim pun kita tak boleh hargai, tak boleh syukuri. Jadi Masya Allah, Subhanallah tuan-puan sekalian. Ya, sebab itu jangan kita pandang rendah dan pandang kecil. Doa wa alhiqni bis salihin. Sebab ini doa para nabi, para rasul, seperti mana yang telah ustazah tunjukkan tadi, sebut tadi, doa baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri tuan-puan sekalian, memohon kepada Allah, Allahumma ahyina muslimin wa amitna muslimin wa alhiqna bis salihin ghairu khazaya wala mubaddilin. Ya, Nabi SAW, sebagai contoh juga ya, tengok Nabi SAW ketika mana bermunajat kepada Allah, ya, Nabi selalu menyebut Allahumma fir rafiqil a'la. Allahumma fir rafiqil a'la. Maksud dia apa? Ya, maknanya Nabi SAW mohon kepada Allah, ya Allah, supaya aku ni termasuk dengan orang-orang yang hebat-hebat, yang istimewa-istimewa, ya, di sisi Allah, yang memiliki ketinggian di sisi Allah Azza wa Jalla. Allahumma fir rafiqil a'la, tu maksud dia, ya Allah, supaya aku ni bersama-sama dalam golongan-golongan yang memiliki ketinggian di atas sana, iaitu di sisi Allah Azza wa Jalla. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ya, kita ambil dulu, kita hafal dulu, Rabbi habli hukma wa alhiqni bis salihin, dan sejumlah doa lagi daripada ayat-ayat yang telah ustazah bacakan tadi akan kita perhalusi insya-Allah, ya, kita dalami lagi pada pagi esok, ya, mudah-mudahan Allah mengurniakan keampunan kepada kita semua. Ya Allah, ya Tuhan, jadikanlah kami ahli taubat ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami ahli taubat. Pagi, petang, siang, malam hanya mengenal diri sebagai hamba Allah yang berdosa, yang sentiasa memerlukan keampunan, kasih sayang, kasihan belas daripada Allah Azza wa Jalla. Ya, muslimin muslimat sekalian, mohon doakan, ya, kita semua sentiasa beroleh kebaikan daripada Allah, kesejahteraan. Ya Allah, berikan kesihatan untuk kita dapat memenuhi kehidupan kita ini dengan amal saleh, bakti kita kepada ummah insya-Allah, ya, ketaatan kepada Allah. Dan kepada tuan-puan sekalian, ya, insya-Allah kita melangkah semakin dekat dengan Hari Raya Korban, Hari Raya Haji. Jadi silalah ambil kesempatan untuk bersama-sama menunaikan ibadah korban pada tahun ini. Yayasan Budi Ihsan Malaysia insya-Allah akan menguruskan korban tuan-puan, ya, serendah RM390.
dah boleh dah untuk kita mengambil satu bahagian ya untuk ibadah korban. Kalau Allah lapangkan rezeki lagi ya, boleh buat di Malaysia sendiri ya, dengan YBIM boleh, Madinatul Huffaz boleh ya, dan boleh juga ya YBIM juga buat untuk yang nak melaksanakan ibadah korban di Palestin. Ya, kita nak berikan kegembiraan kepada saudara-saudara kita di Palestin ya, yang baru saja, yang sentiasa menghadapi ujian daripada Allah Azza wa Jalla. Mereka bertempur ya dengan musuh Allah, orang Yahudi, tuan-puan. Jadi berilah kegembiraan pada mereka ya, dengan ibadah korban yang kita laksanakan dekat sana. Boleh juga melalui Yayasan Budi Ihsan Malaysia. Silakan dapat maklumatnya daripada nombor yang tertera ataupun scan QR code yang kita akan kongsikan sebentar lagi. Terima kasih semua. Kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah. Nama untuk susu colostrum C2 Joy, insyaAllah tuan-puan berkhasiat. Jadi tuan-puan dengar sekejap 5 nama yang Ustaz akan panggil. Nanti silakan WhatsApp 017 477 6773. Ya, untuk nama-nama ni kena bagi alamat kepada Hajah Wani. Jadi yang pertama adalah Puan Sarina Saari. Okey, yang kedua adalah Puan Nuraini Muhammad Said. Nuraini Muhammad Said. Yang ketiga adalah Puan Halimah Tusdiah. Yang ketiga Puan Halimah Tusdiah. Yang keempat Puan Nur Azila Abdul Razak. Ya, yang keempat Puan Nur Azila Abdul Razak, dan yang kelima adalah Puan Sopiah Ciklah. Puan Sopiah Ciklah, minta tolong berikan alamat kepada Hajah Wani pada nombor yang tertera. Kita akan berikan hadiah susu colostrum C2 Joy yang insya-Allah sahabat-sahabat sekalian memberikan manfaat dan khasiat kepada tubuh badan kita, ya, kesihatan umum insya-Allah. Wallahu taala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah,
kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia.